Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантарма, вӗсен пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн тӗп тӗллевӗ шӑпах ҫакӑнта. Регионти тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем чыслава пухӑнчӗҫ. Ҫамрӑк артистсемпе эпир те паллашрӑмӑр. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн республика тапхӑрне кӑҫал 5 ушкӑн хутшӑннӑ. Ҫамрӑксен театрӗн коллективӗсем тупӑшӑва чи паха спектакльсене тӑратнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн кафедра пластика театрӗ «Впору» спектакльпе палӑрчӗ. Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗн Нухрат театр коллективӗ те пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Пирӗн спектакль «Гад дикий» ятлӑ пулнӑ. Эпӗ унта утенӑка выляса мана питӗ килӗшрӗ. Мӗнле пӗр выляни. Хамӑн театральный кружок пулса пирӗн шкулта. Эпир выляса спектакль тоже хамӑрӑн районра лартса выляса сестра унта пулса эпӗ тоже килӗшсе питӗ. Ача-пӑчасен ушкӑнӗнчи ӑмӑртура «Столиц» ятлӑ никама пӑхӑнман театр студийӗ «Большая меховая папа» спектакльпе палӑрчӗ. Хайлава туллин уҫса пама пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Декорацисене хатӗрлес, сӑнарсен тумтирне ӑсталас ӗҫпе те паллаштарма пӗлмелле. Ҫӗнтерӳҫӗсем регион чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртекен конкурсра хӳтӗлӗҫ. Вӑл пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.